êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆. Sang mđung asăp lôi đêm rak niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah si ngă, snăn hruê anei sang Aê Diê bi mpŭ anak čư̆, snăn ti ala čar Mi dih nao ur krao kơ klei msĕ si Kur mă lăn phung ayŏng amai adei phung msĕ si Jrai Kur ti Mondulkiri, Ratanakiri, Kracheh, leh anăn drei ƀuh msĕ si Stung Treng. Snăn pă boh tỉnh anei, jing pă boh war, Đêga drei lač. Anăn jing lăn phung ayŏng amai adei Jrai Kur, lăn phung ayŏng amai adei Mnông hlăm anăn. Amâo mâo djŏ lăn Yuăn klin ôh, kăn djŏ lăn phung Hun Sen, Hun Manet drei. Msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei ur anei, drei ƀuh sui leh digơ̆ dôk ur. Msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei aduôn aê lač leh, brei ih ba wĭt lăn anei kơ mnuih pô lăn. Hlei lăn anei jing mnuih pô lăn? Anăn jing lăn phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ si Jrai Kur. Snăn phung ayŏng amai adei Jrai Kur lu snăk digơ̆ đuĕ mơ̆ng anei. Snăn digơ̆ đuĕ mơ̆ng anei, kâo tuôm hŏng digơ̆. Snăn nao ti adŭ bruă kbŭt čar gŭm, snăn tuôm mbĭt, kâo êmuh phă ênao yŏng. Snăn digơ̆ lač kâo nao ti čar Canada, nao mă msĕ si visa đĭ êdeh phiơr. Snăn yơh, amâo djŏ hjăn drei ôh. Snăn drei ƀuh si ngă, lu lăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn bi anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, snăn drei ƀuh amâo mâo ƀiă ôh, jing kjuh boh tỉnh, kjuh boh war Đêga lač. Bơ digơ̆ jing ti Mondulkiri, jing ñu mâo msĕ si tinăn pă boh war. Snăn kơ war êlâo hĭn jing drei ƀuh Ratanakiri, anăn jing phung ayŏng amai adei Kur ñu dôk msĕ si pap mñai, phung ayŏng amai adei Jrai ñu iêu msĕ si Jrai Kur. Ih ƀuh yơh. Snăn anăn jing tal sa, ñu pia kơ war tal sa Ratanakiri. Tal dua Stung Treng. Tal tlâo jing Kracheh. Tal pă jing Mondulkiri, pă boh tỉnh anei, amâo djŏ lŏ điêt ôh, pă boh war, prŏng snăk ưn kơ bi pơlan. Anăn jing ti Kur. Bi ti Lao ăt arăng lač leh mơh. Snăn jing mrô sa ñu pia dŏ phía Bắc dŏ Lao anei. Snăn Salavan, kwar Salavan, tal dua, kwar Sekong, tal tlâo jing kwar Attapeu, tal pă jing kwar Champasak, snăn ñu iêu Nam Lào. Snăn yơh, jih jang klei anei si ngă, anăn jing drei ƀuh sa păn boh war anei. Snăn si ngă, Yuăn ñu iêu tam giác vàng, vùng tam giác vàng. Msĕ si ñu pia chữ Hán nôm, nhất nhị tam tứ ngũ lục, thất bát cửu, msĕ snăn. Snăn yơh, snăn yơh tam, tức là tam, jing tlâo, tlâo bĭt kiêng. Sa jing Đêga drei, dua jing Lào, tlâo jing Campuchia. Anôk anei yơh ñu kbiă roh năm 1975, kahan yang ƀuôn drei dôk. Ñu êngiê snăk tlâo anôk anei. Ñu mâo dliê kmrơ̆ng prŏng, leh anăn tiếp cận hŏng ala čar Thái Lan, amâodah lu čar mkăn, êlan anei mơh đuĕ nao čar Mi, ih ƀuh yơh. Snăn Yuăn klin ñu huĭ snăk. Ñu rŭng răng mơai hruê anei. Snăn si ngă aduôn aê jao wĭt anôk anei kơ pô lăn. Msĕ snăn. Snăn yơh anak Đêga drei kjuh boh kwar, amâo mâo djŏ điêt ôh, amâo djŏ êma ôh. Snăn mrô sa, drei ƀuh tinei jing Dak Lak ñu iêu, ñu đánh số 1. Tal dua jing Pleiku. Tal tlâo jing drei ƀuh Kon Tum. Tal pă jing Phú Hòn. Tal êma jing drei ƀuh Tuyên Đức. Tal năm jing Lâm Đồng. Tal kjuh jing Quảng Đức. Kjuh boh, Ih ƀuh yơh, amâo mâo lŏ điêt ôh. Bi klin mbĭt anăn, êlâo êdei ñu mâo hră lăn ñu đơ phung djuê ana drei. Msĕ si Jrai Kur. Mbĭt hŏng Êđê Ga drei mơh. Kyua ya ngă ñu Jrai. Êđê Mnông Mnhar arăng iêu Bajaraka. Jing ñu pă djuê ana prŏng arăng yap msĕ snăn. Snăn yơh ñu kwang jing tlâo. Tlâo bĭt kiêng ñu pia vùng tam giác vàng. Yuăn ñu huĭ snăk. Snăn yơh kơ klei anăn hruê anei drei ƀuh. Ayŏng amai adei Jrai Kur. Dơ̆ng mơ̆ng anôk ƀuôn sang digơ̆ Jrai Kur rŭng leh mơh hŏng Yuăn dih. Gơ̆ ghă Yuăn nao dôk ƀơi anăn, leh anăn brei Yuăn đuĕ mơ̆ng anăn, jing lăn anăn, jing lăn mnuih pô lăn. Snăn diñu mă krư̆ leh gơ̆ hruê anei. Ih ƀuh yơh. Lăn aduôn aê lač leh ba wĭt. Lăn anăn kơ mnuih pô lăn. Hlei mnuih pô lăn anăn jing Jrai Kur Êđê Ga drei, amâo djŏ arăng ôh. Leh anăn hruê anei mơh ti ala čar Mi dih, jing hruê 12, mlan 10, thŭn 2024, dôk ur krao. Ktuê êlan srăng dăp dăng đuĕ nao phă msĕ si Washington DC, Nhà Trắng. Snăn yơh drei ƀuh si ngă ƀrư̆ hruê. Ƀrư̆ rŭng, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ êdah, ih ƀuh yơh. Si ñu thâo djŏ, snăn drei ƀuh. Anôk anăn jing lăn msĕ si Jrai Kur. Ƀiădah phung Yuăn klin čiăng mă. Snăn Hun Manet srăng bên phải, srăng jao wĭt kơ Yuăn klin. Snăn ñu rŭng leh mdih. Snăn ñu amâo mâo klei dưi jao anôk anăn kơ Yuăn klin ôh. Kyua aduôn aê ñu lač leh. Jao wĭt kơ mnuih pô lăn, tức là người bản địa, người bản xứ, ñu amâo mâo dưi mâo klei anăn ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, tơdah ñu čiăng kơ klei anăn, jao wĭt kơ ñu sơăi, snăn yơh, ñu srăng mâo klei blah. Ñu srăng mâo klei sung blah, ênưih pưih anăn. Kyua ya ngă, anôk anăn jing dliê kmrơ̆ng, ƀuôn sang phung ayŏng amai adei Jrai Kur, amâo djŏ anôk Yuăn klin ôh. Ƀuh yơh. Snăn tinăn kâo tuôm nao leh. Kâo nao ti Dak Dăm. Anôk anăn ñu mâo ƀuôn sang, snăn phung Kur mă hmei, thŭn 2001 amâo brei hmei mŭt phă ƀuôn ôh, brei hmei nao ti djiêu ƀuôn anăn. Leh anăn kahan diñu truh kơ 40 čô. Êdeh kyâo, mdiăng kahan, bŏ kahan. Nao kwang dar hmei, mă hmei ba wĭt ti Việt Nam, msĕ snăn. Si ñu lač, pô anăn lač kơ kâo, ih thâo mơ̆ ƀuôn Êa Khĭt? Kâo aduôn aê kâo ƀuôn Êa Khĭt, ñu amâo jăk thâo klei Êđê ôh, klei Yuăn ba jai ñu thâo ƀiă ƀiă đuč. Pap diih ayŏng ñu lač. Diih arăng ba wĭt yơh kâo đăo anei ñu lač. Ñu kăn thâo klă leh mơh. Ih ƀuh yơh. Kâo aduôn aê kâo ƀuôn Êa Khĭt, kâo Êđê ñu lač. Mông anăn ñu mă pă boh êdeh Yuăn. Êdeh công nông độ chế anăn, nao tlĕ kyâo diñu ñu mă leh. Čhum ao Yuăn ñu kleh jih pă čô ñu khuă mbĭt, ñu čăm mơai mtam. Leh anăn êdeh ñu čuh. Ih ƀuh yơh. Êdeh Yuăn ñu lač. Êdeh Yuăn. Mnah mdjiê ñu yơh ñu lač. Ñu ngêñ snăk găp anei jih pul ah, djŏ hjăn drei ôh. Ih dlăng Yuăn ngă nao mă ana ktê ñu. Ana săn, ana hnêñ, ana kpeh ñu truh ƀơi anăn. Ana mkăn ñu mă, ana ktê ñu mă, ti êlan hmei đuĕ ñu druôm jih. Đơ mâo ñu druôm, đơ kmeh, đơ putih pha ñu mă jih. Ñu amâo lui ôh, ana mkăn ñu amâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing klei Yuăn klin ktư̆ juă drei. Si drei dưi gưt, si drei dưi tŭ. Ih ƀuh yơh, djăp anôk. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn hruê anei, si ngă aduôn aê lač leh. Brei ih bi wĭt lăn Đêga čư̆ čhiăng. Liên Hiệp Quốc đã ấn định leh ngày 28 tháng 8 dih, năm 2024. Lăn Đêga čư̆ čhiăng mdê hŏng lăn Yuăn klin. Knông lăn Đêga mdê hŏng knông Yuăn klin. Hla čhiăm gru Đêga mdê hŏng hla čhiăm gru Yuăn klin. Snăn drei kăp dlăng ti anăp anei, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh ti ala čar Kur, snăn ayŏng amai adei drei, sang Aê Diê bi mpŭ anak čư̆ ti ala čar Mi, dôk ur kơ msĕ si ti čar Mi. Ya ngă, digơ̆ čiăng mă wĭt lăn hrah knah mñê, čar anak Êđê Jrai ti Kur, amâo mâo lui kơ Yuăn klin, kăn lui kơ Hun Manet rei, msĕ snăn. Snăn yơh digơ̆ dôk ur hruê anei. Snăn jih jang klei anăn, diih kâo, ñu pia drei amâo dưi thâo ôh hlăm hră mơar. Aduôn knuê aê đưm dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng hlŏng kơ ênuk Mi. Si ngă phung anăn yơh čih čua knông lăn drei hŏng čar Lao, knông lăn drei hŏng čar Kur, knông lăn drei hŏng Yuăn klin, msĕ si hruê anei drei ƀuh kjuh boh kwar Đêga čư̆ čhiăng. Leh anăn Lao pă boh kwar. Leh anăn Kur pă boh kwar mơh drei ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, hruê anei, drei hmăng hmưi, jih jang klei anăn, aduôn aê srăng bi msĭt. Leh phung anak Êđê Jrai Kur drei dưi mă wĭt, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si drei ƀuh, ñu mâo pă boh kwar anăn. Sa, drei ƀuh msĕ si Ratanakiri. Dua, Stung Treng. Tlâo, jing drei ƀuh Kracheh. Pă jing Mondulkiri, snăn jao wĭt kơ mnuih pô lăn, msĕ snăn drei hmăng hmưi. Snăn yơh, hruê anei diñu dôk ur. Dơ̆ng mơ̆ng êlan nao mŭt ti Nhà Trắng Washington DC. Snăn yơh, jih jang drei hmăng hmưi klei anei, aduôn aê srăng bi msĭt, Aê Diê srăng dôk tĭng kơ mnuih arăng ktư̆ juă, lŏ mă wĭt lăn ala djuh drei. Dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čiăng Việt Nam, hlŏng truh ti Kur, truh ti Lào, drei bi hmăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm răng niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega.